Tanygrisiau gefle ar Ffestiniog, aeth y golau ffwrdd yn hanol seremoni Goleuadau Nadolig. Da ni wedi bod yn gweithio efo Tecwyn Ifan a Cwmni Craig a Gai Toms a Mair Tomos Ifans ac Ysgol Tanygrisiau a di comisiynu sioe Nadolig flwyddyn yma. Oedden ni'n meddwl, efo'r gwaith da ni'n neud yn trio datblygu'r economi lleol a cydweithio falle, fysa ni'n gallu rhannu rhyw neges o obaith, ond hefyd trio cael pobl ifanc yn ymwybodol o'i economi lleol a i dyfodol nhw'n cyd-destun yr ardal lle. Fi ges i'r alwad i wneud hwn, oedd hi'n ta mis Medi. Felly ni'n meddwl, gyda ni digon amser fan hyn i wneud sioe Nadolig ynde. Felly, defnyddio thema mae text i sôn amdano fo, tlodi tanwydd. Ynni ynde, mae gennym ni bwerdu ar stepan dros, yr holl ddŵr yma. I le mae'r ynni na mynd, i le mae'r elw na mynd, i feddwl bod yna glodi tanwydd ar stepan dros. Felly, oedden ni'n meddwl bod o'n thema da i gychwyn arni. Felly, dŵr ydy'r thema ac ynni. A hefyd, mae'r plant wedi dod i fyny efo cymeriadau hunan a cymeriadau difyr iawn. Gyda ni gang. Bash, bosh, bish, Cyngerdd Nadolig, gobeithio gawn ni doed dylich. Bash, bosh, bish, Cyngerdd Nadolig, gobeithio gawn ni doed dylich. Mae gennym ni'r spenswyr, sef tywydd teg sy'n gweithio yn y pwerdu. O'r hyn, beiriant reisio dan Tanygrisiau. Wel tydio yn beiriant o'r swish. Dal dŵr drwy'r feipan a throi caws yr injan. Os yn Mae gennym ni fugeiliaid, mae gennym ni derwyddon, mae gennym ni, a wedyn gennym ni'r gelyn, sef nesta. Nesta dwi, fi ydi nesta. Nesta, pawb yn ddod i nesta. Sy'n byw ar nyth y gigfran, a hi sydd wedi dwyn y dŵr o stwlan i werthu i'r dinasoedd mawr yma. Dwi'n mynd i traffath mawr yn troi twnnel mawr, ac os y peipan mawr yn cael nabod chyrchyn, bod mae'r dŵr yn llifo i weld y peipan, drawi'r dinas, llifo i weld y mynydd, drawi'r dinas fel, a dwi'n gael arian fel yn traffath. arian mawr. Felly, yr tro ar y diwedd ydi bod nesta yn troi'n dda, felly de. So gwneud elfenna Scrooge-esg, os liciwch chi, ar y diwedd, bod hi'n troi yn dda a rhoid y dŵr yn ôl i'r gymuned ynde. Mae prosiectau fel hyn yn holl bwysig, cos mae'n rwydwaith o bobl, o gymunedau, dydy, a sefydliadau, enghraifft gyda ni enwad y bedyddwyr. Ond na sôn am broblemau tlodi tanwydd, a fel mae hwnna'n effeithio ar blant a theuluodd yma yn yr ardal, a oedd arian ar gael wedyn i ariannu gweithdai gyda Gai Toms a Mair Tomos Ifans i weithio gyda'r Ysgol Tanygrisiau yma ar greu sioe ar gyfer Nadolig yn sôn am y problemau sydd yn digwydd yn lleol a fel bydde posib i reini i gael ei datrys trwy bod pobl yn helpu gilydd ac yn gweithio gyda'i gilydd. Cymryd yr cynhwysion a creu rhywbeth efo'r cynhwysion, bod yn gredigol wrth ddatrys problemau a gobeithio bydd hynna'n help wedyn iddyn nhw ddatrys problemau mewn bywyd go iawn yn pan maen nhw'n gadael ysgol. Profiadau mae'r plant wedi cael efo fi a Mair, wel, y peth cyntaf nathon ni oedd defnyddio thema tymor yma efo'r ysgol, sef o'n cwmpas, sy'n addas iawn ar gyfer y sioe yma. A jyst mynd allan am dro, allan lawr i Dolas, rownd am y llyn ac yn ôl, a jyst sylweddoli beth sy'n o gwmpas ni. Weithiau di plant jyst cymryd ganiataol beth sy'n o gwmpas ni, ond pryd ti'n dweud stori iddyn nhw, a dangos nhw beth i enwa mynyddoedd a beth i enw'r ffarm yma ac ati. Ma nhw'n gweld i ardal lleol mewn drwy ogwydd gwahanol. Ac o hynna, gweithdai drama, celf, animeiddio. Dechrau, gennym ni fatha cardboard
Ac oedd blwyddyn 34 wedi bod yn fatha peintio fo, lliwio fo. A wedyn oedd gen ni wedi gwneud cymeriadau yn y dosbarth ac oedden ni'n symud nhw rownd a wedyn da ni wedi gwneud fatha da ni'n rhan ar y sgrin. Dŵr i fi bia'r dŵr. Ddim hen bobl yn hynnas tan gris, dŵr fi di'r wan. Sgriptio, canu, cyfansoddi a technegau theatr. Bach negas yn fel dwi. Dim pres yn mwy well gael fel teulu neu bod yn hapus efo ffrindiau a Nadolig. Basically, fatha peidio dŵn ac ti'n isio cymryd rhywbeth i dy hun o hyd. So os mae'n dŵn y dŵr, mae di dŵn yr electric ac mae'n yn dŵn rhan fwy o pethau mae plant neu oedolion eisiau gwneud. Ac yn y diwedd mae yna fatha negas yn dweud fatha dim jyst yr fatha os bydd Iesu wedi cael ei geni, bydd ei geni ni ddim coeden Nadolig a Goleuadau a pethau. Cwmni ni ydy chwaraechu ac da ni'n neud fatha actio. Diolch, Gai! Nadolig Llawen i chi gyd.